بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده، حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Bann frer ek bann ser, semenn dernier, nou ti aret lor konpreansion ki vedir swiv sunna. La, nou pe explik deziem parti nou kalima. Savedir kan enn dimoun li dir, "وأشهد أن محمدا عبده ورسوله", li pe temwagne ki Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وسلم, li pe temwagne ki Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وسلم, li mesaze e serviter Allah سبحانه وتعالى. Sa tou mousalman inn dir li, e nou pena okenn dout ladan. E seki nou, nou pe aprann pandan de semenn pase, se inplikasion. Ki vedir inplikasion? Kan mo dir ki Muhammad صلى الله عليه وسلم, li serviter e mesaze d'Allah, ki so inplikasion? Ki vedir sa kiksoz la? Ki kiksoz ki atas avek sa konpreansion la? Se sa ki nou pe gete. E nou ti trouve ki Allah سبحانه وتعالى, li finn fer Rasoulullah صلى الله عليه وآله وسلم vinn enn tes pou nou. Li enn tes pou selwi ki dir li kontan Allah, Rasoul صلى الله عليه وسلم enn tes. Kouma? Kan Allah dir, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم." Allah pe dir, si vremem zot kontan Allah, montre zot prev, donn zot prev. Zot prev ki ete swiv Rasoulullah صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Alor, swiv Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, se enn tes ki Allah inn mete dan Koran pou se ki pretann li kontan Allah سبحانه وتعالى، جل جلاله, nou trouv sa. Deziem kiksoz inportan ki nou trouve, ki vedir sa swiv sunna de Rasoulullah صلى الله عليه وسلم? Nou explik ki si enn dimoun li pran papie blan, li pran papie blan, li met enn ti serk omilie ladan, zis omilie, dan papie blan. Alor, mo montre zot li enn kou. Right? Zot trouv sa papie la, se enn papie blan, ok? Right? Lor sa papie blan la, ena enn pwin. Right? Ena enn serk. Mo kapav fer sa serk la paret ki zis samem ena. Mo kapav fer enn fason kot mo montre ki ena zis sa serk la. Si mo kontign grosi li, kan nou pou gete, nou pou trouv zis sa serk ble la. Eski sa kler? Me par kont, sa serk ble la, li trouv dan enn papie ki gran, li, omilie, ena enn serk ble. Alor, Seki arive, seki nou remarke dan kominote mizilmann, dan lemond an antie, kan nou bann mousalman, nou adopte bann sunna ki nou pe met an pratik, kelke sunna ki nou pe met an pratik, li parey koumsa serk ble la. Right la? Selman ki nou fer, kan nou zoom lor la, kan nou konsantre lor la, nou fer koumsi dire pena lezot sunna exsepte sa sunna la. E lor la, nou, seki nou panse, nou, mo tousel ki pe swiv sunna. E dan mo get mo kamarad, mo trouv li pa pe swiv sa sunna la, sa sunna ki mwa mo pratike la, alor mo pe dir li, to pa swiv sunna, twa. Non, to bizin dir li, to pa swiv sunna ki mwa mo swiv. Me li kapav pe swiv sunna ki twa, to pa pe swiv. Zot pe konpran ki pe arive la? Alor, seki inn arive dan lemond, bann dimoun inn idantifie zot, bann kominote, bann jamaat, bann mazhab, inn idantifie zot avek bann sunna, kot nou pe gagn lager ant nou lor sa bann sunna la. E nou pe dir li sunna. Me selman sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ikonpri kontrol enn leta. Li ikonpri jihad fi sabilillah. Li ikonpri al lager avek bann pei, avek bann kominote ki met an prizon bann mizilman san okenn koz. Sa osi dan sunna. Kan bann madam pe et abize par lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, al defann zot loner, sa osi sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Enn mizilman pe gagn tie inzisteman, sa osi defann li, sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Baytul Muqaddas, so later pe et kokin toulezour dan Palestinn. Bann zionis pe kokin later bann mousalman, pou al lager pou defann later e dibien de sa bann mousalman la, sa osi sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Anpes fer ditor ou frer ek ou ser mousalman avek ou lalang, sa osi sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kontan pou ou frer e ou ser. Kontan pou ou frer e ou ser kiksoz ki ou kontan pou oumem, sa osi sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Right? Enn dimoun dan difikilte, ou ed li, sa osi sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kasiet pese de enn mousalman, sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Anpes lemal trouv dan sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fer de rakat sunna fajar, sa osi sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Fer 12 rakat sunna muakkada toulezour, sa osi sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo le dir ki sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li gran, li vast. Wi, ena bann sunna ki muakkada, ena bann kiksoz dan sunna ki obligatwar pou fer. Ena bann sunna dan hadith, dan swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena kiksoz ki obligatwar, ena kiksoz ki sunna, ena kiksoz ki mustahab, ena kiksoz ki li makrouh osi. Alor, fodre pa ki nou, mousalman, kan nou adopte bann sunna, nou panse ki nou tousel nou lor sunna, apar sa, tou dimoun pa pe swiv sunna. Non. Bien souvan, nou, nou pe swiv kelke sunna, bann lezot dimoun pe swiv lezot sunna, seki nou bizin fer, fer zefor pou aplik sunna dan tou nou kiksoz, dan nou ibadat, sirtou dan nou iman. Dan nou iman. Ki vedir enn rasoul? Rasoul, le mo rasoul ki vedir? Al-mursal. Al-rasoul vedir seki inn et anvwaye. Anvwaye pou fer kwa? Pou inform nou konsernan Rabbul Alamin, pou nou amenn iman, pou ansegn nou konsernan iman lor Allah, lor bann rusul, lor bann anbiya, lor bann kutub, lor Yawmul Akhir, lor bann malaika, e lor qadar. Kisannla ki ansegn nou sa, se enn rasoul. Kisannla ki ansegn nou konsernan Jannah avek Jahannam? Enn rasoul. Me kisannla ki ansegn nou konsernan Rabbul Alamin? Kisannla ki ansegn nou? Kisannla? Alim oubien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Kan ena pou koz konsernan Allah. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ينزل ربنا تبارك وتعالى إلى سماء الدنيا حين يبقى من الليل الثلث الأخير." أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, hadith dan Sahih Bukhari. Ki li dir, letan res enn tier lanwit, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li desann lor premie lesiel. Kisannla ki dir nou sa koze la? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Be nou amenn iman lor parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kouma Allah desann, sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn explike. Ekout bien la. Kouma Allah desann, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn explike. Ki arive kan li desann, eski Arsh li vinn makhlouk, li pa'nn explike. Ki pou arive dan bann landrwa ki trwaziem tier lanwit dan Moris, lezot pei, li dan lazourne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn explike. Seki li'nn explik nou, Ki kapav ariv trwaziem tier lanwit, Allah subhanahu wa ta'ala, li desann lor premie siel, answit li dir, "من يستغفرني وأغفر له، فأغفر له." Selwi ki fer istighfar, mo aksepte so istighfar. "من يسألني فأعطيه." Kisannla ki pe demann mwa, mo donn li. "من يدعوني فأستجيب له." Kisannla ki demann mwa dua, mo reponn so dua. Sa se seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, linn ansegn nou toule lanwit kan ariv enn tier de lapar de lanwit, dernie enn tier, Allah subhanahu wa ta'ala, li desann lor premie lesiel e li poz sa trwa kestion la. Right? Sa seki Rasoul inn dir nou, bann lezot kestion, kouma ki arive, kisannla, li pa'nn explik nou. Alor nou amenn iman lor seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn explik nou. Eski sa kler? Be ankor kestion, pena kestion, sahaba pa'nn dimann li, be ya Rasoulullah, to pe dir Allah pe desann trwaziem tier lanwit, kouma li desann? Sahaba pa'nn poz sa kestion la. Sahaba pa'nn poz sa kestion la, be kan li desann, nou pe dir Allahu ala al-arshi istawa, Allah li lor so tronn, be kan li lor so tronn, kan li desann, ki pou arive, kot ki pou ariv tronn? Li pa'nn dimann sa malaika, bann sahaba ki konpran arab bien, zot pa'nn poz sa kestion la. Parski zot tann hadith la, zot amenn iman lor hadith la kouma li ete. Azordi zour, kan nou ena pou koz lor Allah, nou pa kapav koz lor Allah dapre nou lintelizans, nou bizin koz lor Allah dapre Koran ki'nn koze lor Allah e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn koze lor Allah. Koran pe dir, "Allahu la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum." Le vivant, al-qayyum, se tou kiksoz depann lor li. Li qayyimus samawati wal ard. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Allah subhanahu wa ta'ala, somey pa trap li, ni li pa kas kou. Be ayat Koran inn dir sa. Be seki ayat Koran inn denie lor Allah, nou osi nou denie lor Allah. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Allah inn fini denie dan Koran, inn dir Allah pena garson, ni li ne. Right? Nou osi nou dir parey. Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li ti al dan Mi'raj, li ti al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma linn ale, nou pa kone. Nou kone ki linn al dan Bouraq, answit linn travers bann lesiel. Alor, fode pa nou poz kestion lor Allah, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam oubien Koran inn explike. Alor, kan nou dir nou swiv sunna, nou swiv sunna dan nou iman. Nou swiv sunna dan nou ibadat. Zot tou bien konn sa hadith kot trwa zenes, trwa zenn, zot al poz kestion bann madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam konsernan so ibadat. Konsernan so ibadat, savedir bann la inn al fer enn lanket, bann sahaba inn al fer enn lanket lor ibadat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma li ti pe ador Allah. Letan bann la inn al poz kestion, bann madam de Profet sallallahu alayhi wa sallam, zot finn demann li kouma li ti pe ador Allah, li dir, bann la inn inform zot, sa bann trwa zenn la, zot inn konklir ki Profet li, li fer tigit ibadat. Zot pe trouv sa tigit zot. E ki zot dir? Zot dir, be li, Allah inn fini pardonn li, me nou, enn la dir, mwa, mo pou gard roza, mo pou gard zenn, mo pou zene toulezour. Mo pa pou kas roza ditou, mo pou gard roza lindi ziska dimans, tout long lane. Mo pa pou kas roza ditou. Enn la dir, mo pou fer ibadat, adorasion dan lanwit, tout long lanwit. Enn la dir, mo pa pou marye. Right la. Bann sahaba sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn gagn sa nouvel la. Sa nouvel la inn vinn ver li ki bann la inn fer sa serman la. Li fer apel zot. Eski zot mem zot fer tel, tel serman? Bann la dir wi. Li verifie informasion avan. Li verifie informasion avan. Enn kiksoz ki dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann sahaba, la osi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam verifie informasion. Li dimann zot avan, eski zot dir sa vremem? De nos jours, dimoun pe mont lor mimbar, pe koz ninport seki linn trouve lor YouTube, seki linn trouve dan lagazet, seki linn trouv dan tel lagazet, linn dir tel kiksoz, e lor la, li pa konn verifie eski sa informasion ki li pe lir la, li vre oubien li pa vre. Nek vini, nou nek explik sa lor mimbar. Nou pena kapasite mem verifie informasion. Right la. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini verifie so informasion ki vremem zot dir sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inni akhshakum lillah wa atqakum. Inni atqakum lillahi wa akhshakum," oubien "Inni akhshakum lillahi," ou dan lot riwayat, "Inni a'lamukum billahi wa atqakum." Dan lot riwayat, "Inni akhshakum lillah." Mwa, mo pli konn Allah e mo pli per Allah. Mwa, mo pli konn Allah, mo ena pli boukou taqwa. Rasoul pe reponn sa bann sahaba la, sa trwa la. Sa trwa ki'nn fer serman, enn la inn fer serman, li pou gard roza toulezour, enn la inn fer, li pou fer ibadat toutlong lanwit, enn la inn dir ki ete, ki mwa, mo pa pou marye. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki mwa, mo konn Allah plis ki zot, e mo ena lafreyer Allah plis ki zot. Dan lot riwayat, mo konn Allah plis ki zot, e mo ena taqwa plis ki zot. Mwa, inni asumu wa uftir. Mo gard roza, e ena zour mo pa gard roza. Wa aqum wa anam. Mo fer ibadat dan lanwit, apre mo dormi osi dan lanwit. Wa inni atazawwaju nisa, e mo fer nika avek bann madam. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Selwi ki pa swiv mo sunnat, li pa parmi mwa. Kan nou esey konpran parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, "Selwi ki pa swiv mo sunnat, li pa parmi mwa." Isi ki li pe mean, selwi ki fer ibadat pa dan mo tariqa, so ibadat li pa parmi mwa. Parski sete ibadat mem ki bann la inn rod fer. Enn la inn rod gard roza toulezour, enn la inn rod fer ibadat toutlong lanwit. Rasoul sallam dir, "Faman raghiba an sunnati falaysa minni." Selwi ki devie li depi mo sunnat, li pa parmi mwa. Ki sunnat isi? Sunnat se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li gard roza e li dormi. Savedir ibadat la, toulede pe fer. Bann zenn la osi inn fer serman pou fer ibadat, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so tariqa fer ibadat pa ti parey. E kan tariqa fer ibadat li pa parey avek tariqa Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Faman raghiba an sunnati falaysa minni." Selwi ki devie li depi mo sunnat, li pa parmi mwa. Eski sa kler? Sa inn fini kler. Nou'nn osi explik ki sunna, li gran. Pa fer ditor nou vwazin, sunna. Hein? Reponn salam, sunna. Vizit malad, sunna. Swiv janaza, sunna. Reponn linvitasion de enn frer, sunna. Mo pe dir sunna, savedir li dan sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Ena sa bann aksion la, li kapav obligatwar tou. Right? Wi, si ena enn dezobeisans dan linvitasion la, a se moman la, nou bizin gete ki sa dezobeisans ena la, eski mo bizin partisip dan sa invitasion kot ena dezobeisans Allah ek dezobeisans de Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Dan soura Hashr, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Seki li donn zot pou fer, fer, seki li anpes zot pou fer, res lwin. E dan Koran, dan soura 4, verse 80, Allah dir, "Man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah." Selwi ki obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn obeir definitivman Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. E ziska mem, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met enn kondision dan nou iman. Enn kondision ki kan nou ena bann dispit, kan nou ena bann dispit, nou bizin pran Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kom nou ziz, afin ki li donn nou so version de zizman lor nou dispit ki nou pe gagne. Azordi, bann mousalman pe lager antie lemond. Dan Moris mem, ena enn lager pou vinn proprieter enn tit ki apel Ahlus Sunnah wal Jamaah. Savedir, seki nou apel Barelwi, li dir limem li Ahlus Sunnah wal Jamaah, Ahbash inn sorti Liban, inn vini Ahlus Sunnah wal Jamaah, Deobandi dir limem li Ahlus Sunnah wal Jamaah, Kawthari dir limem li reprezant Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kan zot pe ekrir, zot pe dir Ahlus Sunnah wal Jamaah, sak dimoun li dir Ahlus Sunnah wal Jamaah limem. Salafi, ant gime, dir Ahlus Sunnah wal Jamaah, Tawhid dir limem Ahlus Sunnah wal Jamaah. Zot tou pe lager lor sa tit la. Kifer? Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan hadith li dir, li finn dir ki, "Wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, kulluha fin nar, kulluha fin nar illa wahida." Mo kominote pou diviz an 73 sekt e zot tou pou al dan lanfer exsepte enn sel. Bann sahaba inn poz kestion, "Ya Rasoulullah, wa ma hiya tilka al-firqa?" Ki sa enn ki pou al dan jannat la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn dir, "Ma ana alayhi al-yawm wa ashabi." Din ki mwa mo ete e mo bann sahaba ete, baze lor sa hadith la ki sa tit la inn pran form, Ahlus Sunnah vedir seki swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Jama'a vedir sahaba radiyallahu anhum ajma'in. Akoz sa ki bann dimoun zot pe dir ki mo mem sa enn la. Kouma pou fer sa la? Zot tou inn met sa dan zot tablo. Zot tou dan zot leson pe dir, "Mwa mem mo sa enn la." Kouma pou fer? Kouma pou rezoud sa sitiasion la? Kouma nou pe asize la, kouma nou pou al kone si pa nou dan sa enn la oubien nou pa dan sa enn la? Mo donn zot kelke bann paramet. Nimero 1, "Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima." Celui qui obéit à Allah et son Rasoul, li finn port enn viktwar enorm. Sa se enn karakteristik de bann dimoun ki trouv dan sa enn la. Right? Nimero 2, Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, oubien Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt, wa yusallimu taslima." Dan Soura 4, verse 65, Allah pe fer serman lor limem. Allah pe fer serman lor kisannla? Allah fer serman lor limem, lor Allah mem. Allah fer serman lor limem, li dir, "Fala wa rabbika." Li pe fer serman lor Rabb de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, savedir Allah pe fer serman lor li, pa dir Allah pe fer serman lor twa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so Rabb, savedir Allah mem, la yu'minun, zot pa pou gagn iman, zot pa pou vinn mu'min, hatta, osi lontan ki, yuhakkimuka fima shajara baynahum, zot fer twa vinn enn ziz dan zot bann dispit. Nimero 1, kondision pou nou vinn parmi sa enn group ki pa pou al dan lanfer, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, enn sel pou sape la, fodre ki kan nou dispite, nou fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam vinn enn ziz. Nimero 1. Nimero 2 dan ayat Koran la dir, "Thumma la yajidu fi anfusihim harajan." Zot pena okenn lanbara dan desizion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir. Nou pa dir, "Be kouma pou fer sa?" Kouma mo ti dir dan Jumma, ekout sa lexanp la bien. Enn misie ek enn madam, ena zis tifi. Ekout bien, hein? Enn misie ek enn madam, zot ena zis tifi, zot pena papa, savedir garson la, misie la pena papa, li pena garson. Li ena so mama, li ena so madam, li ena tifi. Savedir kan li mor sa misie la aster, kisannla ki pou gagn so partaz dapre sharia? Dapre sharia, so mama pou gagne. So mama pou gagne. Dapre sharia, so madam pou gagne. Dapre sharia, so tifi pou gagne. Answit, vi ki li pena papa e li pena garson, so bann frer pou gagne. Esey imazine, enn dimoun pe ekout mwa la. Li travay, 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 travay. Li pena papa, li pena garson. Aster li pe reflesi ki kan mo mor, dapre sharia, pou bizin partaz sa dibien la, dapre sharia, e ladan mo bann frer pou gagn enn parti dan sa sharia, parski pena okenn misie dan mwa, mo mama, dan mo papa pa la, mo garson pa la, mo frer bizin gagn enn parti sa bann dibien la. Kisannla mousalman pou aksepte la, la? Be sa desizion ki Allah inn pran dan Koran e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn explike dan Sunna, kan nou pe gagn lager dan lafami, nou al get enn dimoun ki ena konesans, letan li pran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman e Koran, li donn sa zizman la, fode pa nou gagn lanbara. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Fode pa nou ena lanbara kont sa zizman ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn done. Wa yusallimu taslima, e nou soumet totalman a desizion de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan nou bann dispit, kan nou pe lager, masjid pe lager, jamaat pe lager, frer pe lager, misie, madam pe lager, biznesmenn pe lager, de pei pe lager, ki bizin fer? Fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman vinn kom ziz, answit nou tou pa gagn drwa, apre ki nou gagn desizion ki ena dan Koran avek dan Sunna, ki nou ena lanbara, nou pa pe kapav aksepte sa desizion la. Koran pe dir, si to ena iman, to napa pou gagn iman osi lontan ki, nimero 1, to pa fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam vinn ziz dan to bann dispit. Nimero 2, to soumet, to pena lanbara devan so desizion. Nimero 3, to totalman soumet, soumision total devan sa desizion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn done la. Hein? Alor Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li dir dan Sourate 33, verset 36, "وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم." Ayat la, ki li pe dir, li napa dan karakter, dan kalite, dan sifat enn mu'min ek enn mu'mina. Savedir madam la, li, li pa pe kapav aksepte so misie pou marye de. Misie la, sa enn kou la, li, kan li anvi marye de dan halal, li pe bizin kasiet, li bizin koz san manti. Savedir madam la pa pe dakor. Aster kan madam la inn kone, li pou revolte, li dir, "Mo pou revolte, mwa." Me kouma to kapav enn mu'mina to revolte? Kifer to bizin revolte? Kifer? Kifer to bizin revolte? To pa pe kapav aksepte desizion Koran avek Sunna? Be azordi zour, ala la, misie la, sa enn kou la koumans fer zina. Ala bann madam ki pa marye, pa kone ki pou fer. Dan nou sosiete, kantite madam ki pa marye, kantite madam divorse, kantite madam ki inn vinn vev, ki kantite, kisannla ki pou pran zot kont? Be kouma pa pou ena fasad dan sosiete? Me selman, sa madam la, li aksepte sorti andeor Lislam. Mo pou kit lakaz, mo pou al res lor sime, mo pa pou res dan to lakaz, mo pa pou aksepte twa. Tou sa ki, sa reaksion la, Koran pe dir, "وما كان لمؤمن ولا مؤمنة." Aster ki bann dimoun pe dir, zis sa sunna la mem zot konn koze zot. Ki sa bann explikasion zis sa sunna la? Dimoun la pe fer sunna Fajar, li pe fer sunna Zuhar, li pe fer sunna Mishwak, li pe gard roza dan 6 zour dan Shawwal, li pe gard roza, li pe al fer Umrah nafil, apel sa sunna mem, li pe fer Hajj nafil, apel sa sunna mem. Be, li pe gard labarb, apel sa sunna. Li pe donn manze, bwar so madam, so zanfan, apel sa sunna. Me pa zis sa sunna la ki enn misie pe fer. Sa se bann dialog ki bann liberal oubien bann western inn met dan latet bann ser ek bann frer, kan pe koze pe dir, tou sa la sunna, to pa pe swiv, to anvi swiv sa sunna la. Be wi, be li gagn drwa swiv sa sunna la, e li swiv lezot sunna osi. Me o moman misie la, li desid pou fer sa, se enn desizion ki Allah inn donn li sa drwa la. Sa madam la, li ki li bizin fer? Li bizin revolte la, revolte. Me Koran pe dir, "فلا وربك لا يؤمنون." Li pa pou gagn iman osi lontan li pa soumet devan desizion ki Allah ek so Rasoul inn pran. Aster misie la, li letan li marye deziem, li pa pran kont premie la, li maltret premie la, li bat premie la, li pa donn li so drwa, li pa donn li so manze, li pa donn li so bwar, li lager ar li, be misie la va rant dan Jahannam. Konpran bien ki pe explike. Madam la ki pe dir, "Wi, lamem la, to pa pe gagn letan get mwa, to pa pe gagn letan okip mwa, aster to marye de ki pou arive?" Me kan li fer sa, li rant dan Jahannam. Be les misie la rant dan Jahannam tousel, twa madam pa bizin rant dan Jahannam. Kifer to pe bizin revolte kont enn drwa ki Allah inn fini done dan Koran 1443 bann ane, to pe revolte kont sa drwa ki Allah inn donn sa misie la. Aster kan misie la, li pe fer, li pe mal reazir anver so premie madam. Kan li marye deziem, li pe fer zouloum lor premie la, li pa pe okip premie la, li pa pe get premie la, li pa pe donn premie la so drwa, li pe negliz so zanfan ki li ti ena avek premie la, be misie la pou rant dan Jahannam. Be twa madam, to anvi rant dan Jahannam, twa osi, lerla to revolte, parski li, li pe fer sa, mwa osi mo revolte. Lerla toulede rant dan Jahannam ansam, jami'a. Kouma kapav? Ki kalite rezonnman sa? Fer kouma dir enn travayer, so anplwaye pe kokin li. So anplwaye pe fer zouloum lor li. Lerla kan anplwayer la pe fer zouloum lor anplwaye la, savedir anplwaye la li kokin, lerla toulede rant dan Jahannam. Eski zot pe konpran ki mo pe dir la? Kan sa propriyeter di travay, li pe fer dominer lor so bann anplwaye, me kan li fer dominer, li rant dan Jahannam, twa ki to fer, to kokin lerla, me kan to kokin, to osi to rant dan Jahannam. Eski nou pe konpran sa? Azordi zour, ena enn zafer, le mizan, al-mizan, ikhtal al-mizan. Labalans inn debalanse. Fason rezone, fason rezone pa bon. Fason rezone pa bon. Dan travay, kouma mo'nn explike dan Jumma lor koripsion, zot ekout Jumma vandredi, nou'nn explik lor koripsion. Eski si minis la pe kokin li, aster bann ki travay anba li, nou osi nou kokin parski lao la pe kokin, alor lao la kokin par miliar, mwa mo kokin par milion, seki anba mwa kokin par 100 000, seki anba mwa kokin par 10 000, finalman, pran depi lor some du haram, kouma apel sa, haram, le piramid, pran depi lao ziska anba, tou dimoun kokin mem. Me pa kapav. Si enn mama, enn papa, li pe mal azir anver so zanfan, li pa pe donn so zanfan so drwa, li pa pe donn li bon formasion, eski sa donn drwa ki sa zanfan la, aster, li revolte kont so mama, so papa? Non, li pa gagn drwa. Si mama la, li perdi so amanat ki Allah inn donn dan so lame, pou okip, pou grandi so zanfan, dapre Koran avek Sunna, li pa fer li, mama papa rann kont. Me twa, twa zanfan, aster to revolte kont to mama, to papa, to osi to fail to lexame. Mama, papa fail lexame, zanfan fail lexame, anplwayer fail lexame, anplwaye fail lexame. Misie ki marye de, par li mal reazir avek so premie madam, li fer zouloum lor li, li al, li per, li fail so lexame, madam la fail lexame parski li revolte, parski so misie inn marye de. Finalman, sosiete vinn anba lao. Tou sa explikasion la, la, enn sel ayat Koran, de ayat Koran, mo donn zot pou regle sa. Nimero 1, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum." Mo osi donn lexanp de leritaz, hein. Mo donn lexanp de leritaz. Eski bann mousalman de nos jours, zot pe aksepte desizion? Eski zot pe aksepte desizion Allah dan fer partaz leritaz? Nou pe aksepte? Komie ka pe gagn lager dan lafami akoz partaz? Be ena Koran inn fini koze lor lapartaz detaye, inn koz an detay ki bizin fer avek partaz. Ziska mem inn explike si pena garson ki bizin fer, pena papa ditou, pena zom dan kote lao, savedir papa, dada pena, e anba pena garson, ti garson, ki bizin fer avek partaz la, inn fini explike dan Koran. Me eski mousalman, to'nn amenn iman lor Allah, to'nn amenn iman lor Koran, to'nn amenn iman la rayba fi, to'nn amenn iman to pena dout lor Koran, answit kan ariv ler pou fer partaz, to revolte? Me to revolte, to perdi to iman. Si to revolte kont desizion Allah, to perdi to iman. Koran pe dir, "Fala wa rabbika la yu'minun." Allah fer serman lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so Rab, li koz avek Muhammad, li dir, "Fala wa rabbika." Mo fer serman lor to Rab, la yu'minun, zot pa pou gagn iman, hatta, osi lontan, yuhakkimuka fima shajara baynahum, zot fer twa vinn enn ziz dan bann dispit ki souleve parmi zot, thumma, nimero 1, nimero 2, la yajidu fi anfusihim harajan, zot pena okenn lanbara dan seki Allah ek so Rasoul deside, wa yusallimu, dan seki to'nn deside, wa yusallimu taslima, e zot soumet totalman a desizion de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa enn ayat Koran. Deziem ayat Koran dan soura Ahzab, "Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina." Ziska mem Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer itab. Itab vedir li'nn reprimann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kan Allah inn donn li lord pou li marye avek Zainab, avek madam de Zaid dan Koran, soura Ahzab, parski kifer Zaid ti pe res dan lakaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kouma enn so zanfan, me pa ti so zanfan. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki'nn arive, li pe trouv sa, kouma dir, pa normal pou li al marye avek Zainab. Koran pe dir li koumsa, "Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, wa takhsha an-nas, wallahu ahaqqu an takhsha." Allah li pe reprimann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam konsernan sa maryaz la, dir li to bizin marye. To bizin marye parski Zaid pa to garson, omoman li pa to garson, kan Zaid inn divorse avek Zainab, to gagn drwa fer nika avek Zainab, marye avek li. Lerla kan lord Allah, Allah inn marye Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam avek Zainab radiyallahu anha. Be oblize soumet Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Ya ayyuhan nabi, lima tuharrimu ma ahallallahu lak?" Allah pe reprimann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, "Kouma to kapav fer vinn haram kiksoz ki Allah inn fer halal?" Parski enn fwa ki ena enn desizion ki Allah inn pran oubien Rasoul sallam inn pran, enn momin pena so swa. Bon, seki li bizin fer, demann Allah dwa, "Allahumma a'inni, ed mwa ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik." Donn mwa rahma, donn mwa pasians, donn mwa soumision, fer mwa soumet devan lord Allah, me li pa revolte kont desizion Allah ek so Rasoul. Allah dir dan soura 33, verse 36, "Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra." Li napa dan sifat enn momin krwayan e enn moumina, enn krwayant, ki kan Allah ek so Rasoul inn desid enn kiksoz, ki li ankor ena so prop swa. Li ankor ena ki zafer? So prop swa. Li pa gagn drwa ena so prop swa. Enn momin, li pena so prop swa, kan Allah ek so Rasoul inn desid enn kiksoz lor enn issue, li bizin soumet a sa desizion ki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam finn pran. Eski sa kler? Zot trouv sa, zot trouve la, kan nou pe dir wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, mo temwagne ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Rasoul ek li serviter Allah, me kan dir li Rasoul la, dan so konpreansion de Rasoul, ki li vinn inform nou lor Allah. Li finn inform nou lor ghaib. Li finn vinn inform nou lor ahkamullah azza wa jal. Li finn vinn inform nou lor ahkam ki Allah inn desann pou dimoun. Samem apel li Rasoul. Savedir kan nou, nou pe dir, mo temwagne ki Muhammad li Rasoulullah, mo temwagne ki tou so bann lalwa ki li'nn amene, mo soumet a sa bann lalwa la. Me pourtan, mousalman, li pe dir, wa ashhadu anna Muhammad Rasoulullah, li enn pli gran vander ladrog. Vander ladrog, mousalman. E tou dimoun konn non tou. Tou dimoun konn non, tel non, pli gran vander ladrog, tel non, pli gran vander ladrog, tel non, ena trwa loto, toule trwa loto ena mem nimero, pa kone kifer toule trwa loto ena mem nimero, tou dimoun konn sa. Dan Plaine Verte, tou dimoun kone, dan Terre Rouge, dimoun kone, dan Port Louis, dimoun kone, dan Curepipe, dimoun kone, tou dimoun kone kisannla ki pe vann ladrog. Be sa mousalman ki pe vann ladrog la, li pe touy zanfan dimoun. Kan li pe touy zanfan dimoun, to kone ki vedir, من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Kan to'nn touy enn sel dimoun, li parey kouma to'nn touy tou dimoun. Ki pou arive? Krwayan, koumsa moumin. Answit, letan dimoun la fini mor aster, bann la dir, nou fer dwa pou li, nou ouver enn pwi delo pou li. Wi, me ki nou pou fer? Si li pa'nn perdi so iman kan li'nn mor, li ankor enn mousalman, nou dimann Allah, li pardonn li. Me tou sa bann dimoun ki li responsab, inn mor avek sa ladrog la, sa ki pou arive? Sa ki pou arive? Aster revander osi mousalman, konsomater mousalman. Mo krwar si nou pran foto de bann frer e bann ser ki'nn mor avek ladrog ou sa ki dan ladrog, nou kol lor Plaine Verte, mo pa kone ki kantite foto nou pou bizin mete. Selman ki so problem? Omoman nou fondasion dan nou din ena febles, kan ena febles dan fondasion nou din, si nou ti konpran ki kan Allah ek so Rasoul inn desid enn kiksoz, nou pa gagn drwa nou vini, nou met nou nene ladan. Nou pa gagn drwa met nou nene kan Allah ek so Rasoul, parski Allah ek so Rasoul, seki inn deside pou nou, se seki bon pou nou. Konpran sa bien. Konpran bien. Kan Allah inn desid enn kiksoz dan Koran, oubien Rasoul sallallahu alayhi wa sallam desid enn kiksoz dan Sunna, se enn kiksoz ki bon pou nou, li bon pou nou lakaz, li bon pou nou fami, li bon pou nou sosiete, li bon pou nou oummat, li bon pou nou pei, li bon pou nou masjid, li bon pou nou biznes, li bon pou nou lasante, li bon pou nou vwazin, li bon pou tou kiksoz kan Allah ek so Rasoul inn deside. Ayat Koran ki dir, "وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون." Alor nou bizin ansegn nou zanfan konpran bien, kan Allah ek so Rasoul inn desid enn kiksoz, se enn dibien pou nou, e nou pa gagn drwa ena nou prop swa kan Allah ek so Rasoul inn deside. E mo pa'nn donn zot zis lexanp maryaz, mo'nn donn zot lexanp eritaz, mo'nn donn zot lexanp vwazin, mo'nn donn zot lexanp de biznes, mo'nn donn zot lexanp anplwaye fer domine avek so travayer, mo'nn donn zot lexanp enn lavi enn mousalman, so valer kot Allah semenn pase, mo'nn donn zot lexanp selwi ki donn so later pou servi pou atak mousalman. Mo'nn explike semenn pase, mo'nn explik semenn pase enn sat, akoz enn sat, enn madam inn rant dan lanfer. Kifer? Parski li'nn atas li. ربطتها ولم تطعمها ولم تدعها تأكل من حشاش الأرض. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, madam la inn atas li. Kan li'nn atas li, li pa'nn donn li manze, li pa'nn larg li pou li manze osi. فماتت جوعا, sat la inn mor avek lafin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, دخلت امرأة النار بهرة, enn madam inn rant dan lanfer akoz enn sat. Me sa osi sunna. Me sa bann pei arab ki pe donn zot terin, pe donn zot terin pou servi kom baz terestiel kot bann larme lennmi Allah pe asiz lor la. Me sa kantite larzan ki lennmi Allah save, li save kan so baz militer pa lor lamer, li lor later, me boukou larzan li pe save. Lerla ki arive? Alor, bann frer ek bann ser, pou nou terminn sa sesion azordi la, seki nou pe dir, kan nou pe dir swiv sunna, li pa swiv sunna, sa vedir miswak sa. Li pa swiv sunna vedir zis labarb sa. Li pa vedir swiv sunna, se zis dekouver sevi. Kan nou pe dir swiv sunna, savedir Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li finn ansegn nou kouma pou amenn iman lor Allah. Li finn koz lor Allah, li finn koz konsernan Allah, e li ti koz arab avek bann sahaba, bann la inn konpran so arab, e zot pa'nn poz kestion kot pa bizin poze, e zot inn poz kestion kot bizin poze. Lor iman. Konsernan bann lalwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene, tou so lalwa ki li'nn amene, se dibien pou insan, dibien pou fami insan, dibien pou misie insan, dibien pou madam insan, dibien pou sosiete insan, dibien pou bann pei e dibien pou ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa bann lalwa la, se bann solision ki Allah ki'nn donn sa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Sa ki apel swiv sunna. Swiv sunna dan nou ibadat. Nou fer ibadat ki nou Rasoul inn dir fer, oubien li'nn aprouve, oubien li'nn fer. Swiv sunna dan nou karakter, dan nou manier, dan nou adab, dan nou manze, dan nou bwar, dan nou dormi. Nou swiv sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan fason nou marye, dan fason nou fer nou mayet, dan fason nou fer nou bann kontantman, dan fason ki nou deal avek mousalman, dan fason ki nou deal avek lennmi Allah, dan fason ki nou deal avek nou larzan, nou swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E nimero 4, dan nou tranzaksion ki nou fer, nou swiv sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Esey imazine ki kantite sunna ena dan nou din pou nou met an pratik, pou kelkin li vini, li otoproklame ki li, li lor sa laverite la. Li, kouma li kapav vinn lor sa laverite la? To fini swiv tou sunna, to fini swiv tou Koran. Kan to fini swiv tou Koran avek tou sunna, lerla to vinn lor laverite. E kan to vinn lor laverite, to fini swiv tou Koran, tou sunna, to bizin invit dimoun ver sa Koran ek sa sunna la, to bizin ena lapasians e to bizin demann dua ki li fer twa mor lor Koran avek sunna. Komie ahadith pe montre, enn dimoun, li'nn fer bon, li'nn fer bon, li'nn fer bon, kan res enn koud pou li rant dan Jannah, li fer enn aksion de ahlul nar, de bann jahannami, e li mor lor sa aksion de jahannami la, e Allah met li dan Jahannam. Alor, se enn konba kontiniel ki enn dimoun bizin lager pou li met an pratik Koran avek sunna dan tou faset so lavi. Kan sa dimoun la pe fer sa zefor la, e li dimann Allah dua ki, "O Allah, met nou parmi sa bann dimoun ki nou finn swiv Koran avek sunna de to Habib sallallahu alayhi wa sallam, mem nou ena bann mankman, fer raham lor nou, aksepte nou ti zefor." Nou pe fer zefor pou amenn iman dapre sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fer ibadat dapre lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fer nou karakter, nou adab dapre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e fer nou bann tranzaksion dapre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e nou demann Allah dua ki bann mankman ki nou ena, li pardonn nou, e kan nou mor, nou mor lor sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e kan nou leve dan kabar, nou dir ki wi, sa se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e zour Qiyama nou lev sou pavion de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e nou bwar delo depi dan hawd de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e depi so larivier Al-Kawthar, e answit nou rant dan Jannah ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارفع البلاء عن أمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم حرر الأقصى من الصهاينة الظالمين يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.